Welcome to the leading site news. Bidya Sing Kro aphan rong kepapangriji aphan rong asar keso ajaimek Tirim Kro arong along kepadopon. Phre achiklo niphai 16 arni adap porphai 10 pen me pangchenglo. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Chokihola Tirim Kro arong GB Bidya Sing Kro ahem arbung along hako ko pen angthun rong rup kalanaji aphan sar angthun si ako sar keso ajaimek dengpon. Laso amei along Karbi Rong Asar Amei, Havar Rong Asar Nilip aro atum pen kongchunbang Davidson Teron, Financial Secretary Dorsing Kro lapen ke-ongdung Vophong Asar, Chinthong Asar lapen ke-ongdung GB atum chetongdun. Lapen ke-ongdung SGB atum ta. Lapen rong asar keso amei along Moniram Teron lunse aman pen chetongdunsi hirjume ta hangpi tekang lapen vomut vokan ta lunse Moniram Teron pensi langpon lapen vomut vokan ta mesen pusi lunse Moniram Teron pen thanpon. Lapen mei kejut ahut anta lun pensi lunse Moniram Teron pen pajutpon. Lapen non sar kecho atum ke Hemphu Jisu aphan kekroi adhorom apotsi ajat asai le klem sita Arnam pen hirjume long nangji pu pen ajok Deokon Boron Singnar pen mei chariponsi Karbi alun athoi along pen Recho Thepik Vangra pu alun lun pensi mei pangchengpon. GB Bidya Sing Kro aphan rat kachetong an pen Arnam ahirjume hangpi tekang. Lapen Reverend Father Romanson Kro, Corinth Believers Eastern Church pensi ning kethe Arnam alam pen thansi mei mesen pen pajutpon. Media klembangphu atum aphan ning chingduklo. Neli hem nangkehumri long pen apot. Lasi pini bikhekkoi neli the thini vet kaningje dam kangtung ba kachethandun kangtung ke lahenlo. Nelitum Terem Kro arong ove phli nangkechok an labangso sar keso angdeng klem longlo. Lasi ha British ahut pensi sar kelongdun arong lo. Lasi non atumi pini le sar kelongdun lapu kali. Lasi pini nanglitum media atum athengno neli kaningje dam kangtung ta lahenlo. Nelitum Terem Kro arong, rong asar kechepachini thumi mate rongbe rongthak sitame kalang lake rong asar binong pu lapen nelitum aphan nelitum ta kachetengne ba kachechinidunde lapusonlo. Lasi nelitum labangso arong sitame vophong voni asar pusi nelitum aphan kethe keding atum mate kesarsar atum nangthansi nelitum labangso phurkimo non kachechini dam kangtung. Lasi kachetengne rem, kachechini damde rem adim an kachini dam thumiji ba non ove kimi atum sitame la sar keso angdeng lapen keklem pon nangji angkung kopuson nelitum lasi kethe keding mate nelitum sar atum aphan advice en ponlo. Lasi alangtum nelitum aphan bidi sore nangpidunsi pini labangso akam mate labangso ajaimek nelitum dengpon longlo. Lasi nangtum aphan kurvangthu choro parpiklo. Lasi kevangjilang apor arongtin sitame lahai asai amuton keklem ponvek nangji ke kenangsot lo pusi neli ta mathadam. Lapen ilitum ove, non ove kimi along sitame ilitum jutang abang keklemvek nangji pusi neli ta mathadam. Neli dak area ke neli dak arong ta amekar lo ba neli sorkari gaonbura hoi pen sitame neli khondo kedo-an arong asar atum aphan sitame neli choningri pon ingtung. Lasi la kadokave arong asar atum sitame lahai amuton kecheklem ponji aphan ke neli sorkari gaonbura hoi pen sitame neli ahin pen nangtum media athengno along choningridun alamthe ke lahenlo. Lasi ilitum aron atang, Karbi aron atang abang chepavirvedet si akeme. Lasi pini nelitum ta kisuman kechini ponpe keklem pon pelang sitame do. Lasi halabangso angkung kevangjilang apor an keme lapen kechoklim pen aron atang nelitum Karbi ajutang nelitum aphurkimo ateng pen keklem kedam ponji aphansi neli ithe thini vet sitame nangtum media athengno ningje ponsi neli lamthe lapu-an si ington pon koklo, kardom. Pini ilitum kadokave chingrum long, nanglitum media person atum pen chetong long apot ta kero pilo aphrangsi adunthu dak rong rup, rong asar, rong asarthe atum pen lapen kethe ding atum pen chingrum long, kechingrum long apot akero pilo. Lasi pini bikhek dak kachingrum nangkok, Terem Kro arong kachingrum nangkok abang ke lahenlo. Alanglitum dak Nilip constituency, Chokihola havar along dak Terem Kro aphrang pen ove ke-ong ko pen sar chebatang do, alanglitum aphusar aphisar, labangso arong asar aman kecho pen ove parbom apotsi non abang ke alangtum chetengne rem ason lapen rongbe rongthak asar atum ta nangtum ke sar avedetpo pu lason ketinthap atum do, lasi ahok ahak dolang pu laso kechepaklangji aphansi pini abang kadokave Chinthong Recho chephalo, Ronghang Recho chephalo, lapen sar barim chephalo, lapen ladak rong rup keja atum, pherangke chuti, klengdun klengsarpo kadokave penta chingrumpetsi la sar keso arni pini chingrum longsi man kedo Karbi apoho penta archo ponlonglo alangliphan, lasi kadokave atum seta amuk Bidya Sing Kro pini penke rong asarlo pusi alangliphan keso pon pen pathir ponlo. Ante Karbi akhei angbong jasemet sar kebap, sar keso lapen sar kesoi pu do, lasi labangso aphuthak thek pen than pajir meji ma? Sar kebat pu do, lake sar kachebat cheng pulote lake ingthum damlote labang dinglen sitame pathihekpo. Lasi sar nangkeman cheng aphrang rong rup ave ako ke inut ta nesi akehoi, nesi akethe pu laso chithi sailo. Labangso chithi sai pa aphi ai itum lapu cheplangplelo. Lapu ke kethek abang alingsi ilitum ke chithi sailo. Apotsi apun achak kelong abang monit ingvai nang pulo. Lasi ingvailo. Lasi halaso ahut apun achak kangvai kiri ke lahenlo, chongnok pensi rilo. Lasi dak don pharo don suri dolo. Lasi inut jangre do, Korhon pu, Korhon Jangreso mate Korhon Ingti. Alangliphansi labangso ahem thekup along chongnok tardamlo. Lasi kadokave ahem thekup along ketardam achongnok charting te. Amatsi alangli hem along ketardam achongnok abangke charting prolo. Amatsi lahenlo Karbi atum ke rong asar rup asar, recho atheng keplang abanglo pu amatsi Korhon aphansi rong rup kachari chalom arpu peklo. Labangso pen aphi ningkan dambom dambomsi aphi abangke Phongbe, Phongbe aphansi sar pechu thulo. Lasi hala Korhon aphan ke aman apeng pen an pathethe. Lasi aphi Phongbe aphansi longhong that nangji, lapen vo that nangji, sangtar lang nangji, man peng cheron nangji, Karbi akhei atum, Chinthong do, Ronghang do, Habe Pinpo do pu labangso aman a-ok cheron nangji pusi halabangso ahut man peng kechipiji aphan labangso alonghong lapen vo thatsi sangtar langsi laso a-ok si man peng chipilo. Lasi halabangso arni pen vangbom vangbomsi pini arni anta labangso abang nangdobomlo. Lasi Phongbe aphansi sar peman pemelo, aphi sa Phongbe ta kekri kesar amatsi aphi Jangphongbe aphansi chepeklo. Jangphongbe ta kekri kesarlo, aphi un-elo pulo, lasi aphi abangke Ridem aphansi batlo. Ridem aphan batdet pen ako pathir thupe mesenang puke Kasen aphanlo, Rukasen. Lasi pini arni anke Rongkim alun ta Rukasen alun lun nangkok. Lasi kepathir thu binong an abangke Rukasen aphan henlo. La Senbe aphansi rong rup keklem kepathir nangji, man peng kecho nangji, dei lapen havar sai chetiki nangji kadokave kejapon len abang alangliphansi arpu pek ponlo. Lasi aningkan ongdung suri suri ningkan pardet aphi sita non ilitum Karbi akhei atum ke halaso angthun ave chingthum bomsi pini sar kebat lapen sar keso pu lason ta klempon nangkoklo. Lasi pini dak Nilip constituency along, Chokihola along la Terem Kro lo, aphrang Terem Kro arong pulo, sitame alangli akai dam-etlo, lasi non aphi ove atum la Bidya Sing Kro aphansi sar keso angdeng pini peman ponlo. Lasi kadokave rong asar, rup asar lapen Chinthong Recho, Ronghang Recho, sar barim, Bophong asar, Vuni asar atum pen kadokave chingrumpetsi labangso aman apeng, labangso arong kepathirji kepachalomji aphan pini pen arpu pek tekanglo. Tangte la ove ko-an aphi si la sar keso ko keklem pon labangso than thekji ma, sar badet pen aphi ove ko-an aphi nangji? Lake angthun ave chechini bomlang pute ove thomphli aphi sita cheso sidet ta chok. Sitame angthun ave chitingni remlo. Kopune kopune labangso abang chethekthedet pute labang sar cheso vek nangpo. Angthun ave chingthum lor theklang pute labang ke a-ove ove ta lapu vangbompo. Seta a-ove par-olo pute chitingni rem titi, lapusi ove phli ove pho an parlote sar cheso nangkok titi. Lahenlo. Sar kebat angkung abang lahenlo. Chinthong Recho, aphan chehang dampo, Ronghang Recho aphan chehang dampo, lapen Sarbarim aphan chephapo, lapen Lunse aphan chephapo. La kadokave man pen kechipi kaprek kaprek aman chipi-etlo pute sar kebat vekji abang aphan abangke poho kelok si phung nangji, lake Lunse pensi phung nangji. Ape keding nangji abang ingrup throk ra echak nangji. Halabangso than kape pu ajat do, than kapur pu ajat, laso ape do, lasi dupeme si lasi aphu phungji. Laso phungdet si kadokave don rap atum abangke kaprek kaprek kechipi chepejir dunji aning hang do-an seta mapla punon ba kopine kaprek kaprek chipidunji puta kaprek atum chipidunpo. Seta hala sar kebat vek atum ke kapachingthang vekji ke pe kelok si keding ingrup throk ra echak, laso adu du asep pinchong peme si la phungji. La abangke sar kebat angdeng lo. Lapen labangso asar klembom klembom pen aphi a-ove atum abangke chingni chitingni dunthu rem pute aphi abangke poho kelok ke phungphelo, poho ke-er tame ajat tame lake phangvar chotpo, ulek chotpo. Lahenlo la sar keso angkung abangke. La-an ik henlo. Angtong Musical Society pen patirpi ponsi Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale mate angdung kiti ajaimek pidopon. Lun lamthe tomo penta isi akhei aphan kemesen anong-e mate methang aphan kemesen atovar paphrang un. Lahai aphuthak arsikjit pen matha ponsi Angtong Musical Society lapen Karbi Artist Forum atum pen cherap chetosi Karbi Anglong Diphu arongsopi Diphu Club along Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale pidoponlo. Phre achiklo niphai 16 Thelang arni, arni kangsam porphai 3 apor pen Idol ameiphu Mongol Rongpi lapen chunbang Frozen Phangcho atum chepahemphu ponsi Karbi Anglong Diphu arongsopi Diphu Club along Angtong Musical Society pen chepatirpi pon along Karbi Artist Forum atum cherapdunsi Karbi Anglong Idol Season 4 Grand Finale pidopon long pamelo. Grand Finale along Bidya Sing Hanse, Protima Tokbipi, Akshay Sen, Alishat Ingtipi, Gautam Timung, Birtika Rongpharpi, Anupama Khati, Khushbu Rehman lapen Roshni Dey kadokave bang 9 atum chepatepon. Lapen judges atum Sarthe Rongpi, Tina Teronpi lapen Bare Rongpharpi atumsi ingkrung ingsai ponsi mesen pen grand finale amei peman ponlo. Lapen labangso anong-e lake kevangji Phre achiklo niphai 21 arnisi apor ponpo pusi Idol ameiphu Mongol Rongpi pen than pachini pon. la sitame nangli dak ke-participate dun. Labangso aputhak nangli kopisi channel. Lun kelun neli ning hangpik. Aphrang pen te he, amatsi lapulo kecheng pen dunlo, amat jo nang select ponbom dunbom, lasonlo jo, amat non final an ta ledun ke ledun roklo. Si non kelongdunji kelong-un-e abang chinidetlo, neta bor-i dun langlanglo. Nangli pini labangso angdeng an nangkachepale along nangliphan jasemet nangke-support ne pulo tangte ning nangkapathe mate nangliphan ning nangkerungdun abang ko, komat iklo? Ining nangarung-un abang ke majok ta ave, ining kehang pen neli hem asor nang support dunpik. Lahenlo. Jasemet abang ke, akethek do lun kelun aning hangpikpik atum sitame, ahem chidun atum pen, lun kelun ingtongkok atum aphan, nangli hem pen message si pik atum athema nangli ta, hem chidun iklo, lason kok pen apor kachiri iklo, lasi kopisi pupo lason. Kalanglo. Ining kehang pulote ajat akam te ingtontedet si keme. Ining hang pulote kethekthe ason kave ajat ta. Lasi neli abang jo lundunbom, pudunbom nohok seta. Karbi Anglong Idol Season 4 চলিছে এতিয়া grand finale. Yes. প্ৰথমতে grand finale লৈকে যে তোমাক selection কৰিছে, কেনেকুৱা লাগিছে তোমাৰ? খুব ভাল লাগিছে। জাজমেণ্টবোৰ বহুত ফেয়াৰ হৈছে, আনলাইক মানে কিছুমান কম্পিটিশ্যনত লাইক পাৰ্চিয়েলিটি কৰে, সেনেকা কৰে, বাট ইয়াত এনেকা নহয়, বহুত জেনুইন হয় এণ্ড ভাল লাগিছে। চব পাৰ্টিচিপেণ্টছে নিজৰ বেষ্ট দি আছে। এতিয়া আজি ফাইনেলছ হয়, চ' let's C results কি হয়। Very excited. তুমি কাৰ্বি গানো গোৱা নেকি? গাওঁ, কাৰ্বি গান গাওঁ। দুই এষাৰি শুনাবা নেকি? হা, হা, চিয়'ৰ। Tengne kone nang langphan, damtang asengkang nangkanghon kapajir virune. Dobomji la nangkanghon, pitherani dotike dobomji. তোমাৰ নাম আৰু তোমাৰ ক'ত ঘৰ? ক'ৰবাত? মোৰ নাম চেইদা খুচবু ৰহমান হয়। মই ইয়াতে ডিফুতে থাকোঁ, মোৰ ঘৰ ডিফুতে আৰু কাৰেণ্টলি মই কাজিৰঙা ইউনিভাৰ্চিটিত পঢ়ি আছোঁ যোৰহাটত। তুমি ভাল পোৱা গানটো এষাৰিমান শুনাই। মই ভাল পোৱা গান আপোনাৰ, কাৰেণ্টলি, এটা বহুত পুৰণা ছং হয়, কাভিশে গোৱা গান হয়, 17 ইয়াৰ্ছ অল্ড হয়। এইটো গানটো এতিয়া ট্ৰেণ্ডিঙত চলিছে। গানটোৰ নাম হ'ল তেৰে প্যাৰ মে। তো সেইটো মোৰ ফেভৰেট ছং হয় কাৰেণ্টলি। It goes like, तेरे प्यार में दिल हार के मैंने क्या पाया, क्या गवाया। এইটো গানটো। Lasi nelitum labangso grand finale pini kepaman pon thak bisi. Labang ke lapulo nelitum, aphrang nelitum committee pen Karbi Anglong Idol Langtong Musical Society pen kechevai abang ke nelitum pini si grand final lelo lapente, prize distribution dak kipiji pu laso alam kachingvai do. Lapen, chief guest ke ilitum kachinghon-ai MP Amarsing Tisso aphansi nelitum chief guest kehang alam do. Sitame alangli Delhi along alangli kesodak akam do ajok si pini vangdedetlo. Lasi nelitum aphi chingvai thulo, lasi non abang ke non kevangji, 21 October laso arni abangsi nelitum prize distribution ceremony halaso si ako program pado thukokpo. Lasi halaso arni si pini ke la, participant atum an, kechepate kechepadu lasonsi ilitum paman ponlo. Lasi pini kechepate labangso, a-result abang ta nelitum 21 arni si pangdak ponpo. Halaso arni si nelitum, certificate, trophy, lahai sitame nelitum chief guest ahin pensi nelitum, pajir ponpo. Lasi non abang nelitum kechevai la Diphu Club along masi papato pu pusi nelitum kechevai mek do. Kadokave ke nelitum, final kangvai, judge atum pen kangvai abang ke bang krehini. Pinso bangpho, arloso bangpho. Oh kali, sorry, arloso bang throk lapen pinsomar bang throk. Sitame, bangthom, pinso bangpho atum ke akhelo kedam pen kasiksak dokok jok pini bangthom arisomar mate asi alunsepo atum ke nangchetong thekthedetlo. Lasi pini abang ke, kadokave, bang sirkep ansi pini a-participant abangsi dochotlo. La Karbi a-society along ke la jasemet lunsepo lunsepi atum abang ke aphrang checharche mate a-future ave pusi penang atum kipu ta do. Lasi labangso, aputhak nangli ahin pen kopisi pupo, laso importance ko-an lo la society along? Lasi Karbi Anglong along lunsepo lunsepi ke checharchepo alam ke haktu matha sitame la-an ahok o-e pusi neli matha dam. Athe non along ke online lapen non global. Lasi komane abangphu jongsi mesenlo, kelun mesenlo pulo tangte alangli angsong kedam aphan avarsai dopik. Lahenlo non nelitum Karbi Anglong Idol pen nelitum 2014 pen nelitum pangcheng ponlo. Laso kepangcheng pon ajok first halaso ahut ke hai ke Vivek Jha pen Samson Ingti. Alanglitum ta haladak kehai ajok pini arni Karbi film arjan along sitame lun lundunlo, playback singer mandunlo, lapen alangtum Karbi Anglong dangchot ta kali, akaprek kaprek adim along tame show longlo, program longlo, laso ajok alangtum chokam amo sitame alangtum vanglo. Lapen second haithulo Akangsai Hingpi, Akangsai Hingpi sitame alangtum, alanglitum alun ta arjulonglo. Lapen ako laso pen aphi thu season 3 along abangke Rajen Singnar. Lasi alangli sitame lasonsi a-platform chelonglo. Lasi non nelitum non kepadobom season 4 along sitame nelitum bang sirkep, hala bang kethom ke bang, wadel bang sirkep angbongsi nelitum komat top ingvaipo. Laso kangvai loge loge abangke Karbi Anglong arat ta chinipo, Karbi Anglong charli pirthe adang ta chinipo. Non along ke globalization pusi Karbi pirthe adang chinipo, lasi alangli a-talent ketheklong pen ajok alangli akai along chokam amo sitame akerap kelong. Lasi ining pinangne pen nelitum ahin pen aning pabibe. Non apirthe along ke talent kethek atum aphan ke dibun-e. Lasi nelitum ke labangso lunsepo pate lunsepi kethek abangphu bangpi atum aphan labangso a-platform kipi aphansi nelitum klem ponbomlo, Angtong Musical Society pen ke, lasi amen ta Karbi Anglong Idol pusi il ponbomlo. Sir, la Karbi Anglong Idol along lason lun kelun aning hang ma, laso arta kethek lapuson do ma? Nelitum kedam apor, aphrang kedam apor hon mang nelitum arta kethak ke ave sitame ladak ke isi arta dumuchot mate edal laso asai sa mane abangphu atumsi kelun ke-ong athe mane klimsomar pu lason mang bipon pelang. Lasi ladak ke abangke 15 to 30 ba 40 years labangso abangphu atumsi non abangke participant bang vangbom. Mo aphi ban nelitum matha pon thai klimsomar atum aphanta. Non season 4 along finalist kehai atum aphan bang studio along recording abar sang. La nelitum piponji. Nelitum anong eta lahenlo kethek pon first kehai aphan ke 50,000.